Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, сірернең хада Сибдей Том. Мин мында пу кӧрігде узарат парчам пір теманы. Ол тема теелче хакас кибелдерзі хоостыра, нимедір ол хакас кибеліс. И мин кӧзітчем хай пірее ӧӧн таңмаларны кибелістеңер, я, кибелдеріс киринеңер. А ол чоохты чоохтирға килзе, хайдағ сылтағларнаң. Хай пірее пістің чайаачы устар кибеліснең айғасчалар, олар чуртас тооза анаң айғасханнар, че олар даа ноға-да хомзынысха чоохтирға кирек, кибелдеріс кирин читіре ноға-да ӱгренмин, пірее алҷаас сағыстарны чоохтап сыхчалар, анаң олар аны чонға чарлап сыхчалар. Кӧрімге алза, мында Геннадий Кичеев пасхан полған статья, рубаи алай тӧртлік, анаң ол кибелісті ӱзӱріп, кибелдеріс оңдайлары хоостыра, я, пілігҷі кізі чіли, я, ол мында алҷаастар ит салған. Ну, хомзынысха чоохтирға кирек, я, рубаи нимедір ол анда мында алҷаастанып, читіре чоохтабинча. Анаң иң ӧӧн алҷаазы, анаң мында тиң слогтар, кибеліске ритм пирче тіп, кӧзіт парча позының рубаилары хоостыра. Сынында ол андағ нимес. Мин пу киректі толдыразынаң ӱзӱрген полғам алынҷа кӧрігде, кӧні трансляция итіп, мин аны мында прай чарыда чоохтаам, хайдағ аргументтер. Ол статьялар минің аргументтер хоостыра сыххан полған мында. Мына пу статьяда 9 апрельде 19 чылда мин анда кӧзітчем, ноға Геннадий Владимирович алҷаастанча кибелдеріс сурығларында чізе. И аргументтер пирчем наука хоостыра. Амды улуғ сағысты мин кӧзіт пирерге сағынчам, я, кибеліс тиң слогтар санынаң пӱтпинче. Мин аны хати итчем, ноға ӱгретчілер хаҷан пирчетселер кибелістеңер оңнағларды, олар аны пирерге киректер, я, литература уроктарында хайди дее, нимедір ол кибеліс. Я, кибеліс ол иң пурнады, аны хатап чоохтанчам, ол чорых, ритм тіпчелер, кибеліс чорығы. Ол фундаментальный ниме. Геннадий Кичеев санапча піди. Кибеліс, кӧріңер, ол мында статьяда, я, піди, 25 июньда пазох чоохтапча, кӧріңер, хайдағ сағысты ол тіпче. Кибелістерні, ну, амох таап алам ол чирні. Кӧріңер хайди. А ритм кибелістің пір кічіҷек чардығы ла. Ритм кибелістің кічіҷек чардығы ла. Кибеліс ритмні хоостыра пӱтпинче нооза. Кибеліс ритмні хоостыра пӱтпинче нооза. Кӧріңер, пу пазох фундаментальный, орыстап чоохтаза, алҷаас. Кибеліс ритмні хоостыра пӱтче. Ол аның ӧӧн таңмазы. Анаң пасха нименең кибеліс пӱтпинче. Ритмні хоостыра пӱтче кибеліс, я. Аннаңар кибеліс ритмні, кічіҷек чардығы ла. Кибелістің чорығы ол кічіҷек чардығы нимес, ол ӧӧні, фундаментальный, орыстап чоохтаза, я. Ӧӧні ниме теені, тура пӱдірчетсіп, я, тураның ӧӧні ниме, фундамент, я. Кізі фундамент салча. Аның ол ханаларын фундаментке тӧстенче. Кибелісте идӧк аның фундаменті, ол кибеліс чорығы, ол фундамент. Ағаа одыртчалар аның сӧстер изерізін, тапсағларды, рифмаларды. Че ӧӧні, аның фундаменті ол кибеліс чорығы. Аннаңар Геннадий Кичеев хаҷан пасчатса, Геннадий Владимирович чоохтанчатса, кибеліс ол кічіҷек ле чардығы, ол кічіҷек чардығы нимес, ол ӧӧні. Мин пазох хати чоохтапчам. Аннаңар мин чоохтапчам пу кибеліс, пу киректі, я, мин ноға пу нимелернең аңар хайығ тартчам, ну, ӱгретчілерге кӧбізін хайығ тартчам пу киректі, я, паза кибелістең айғасчатхан кізілерге, я. Кибелістің ӧӧні ол ритм, ол фундаментальный тӧстіг кирее, я. Ам кӧзіт пирерге сағынчам, хайди пӱтче кибеліс, ну, ритм хоостыра, я. Кибеліс чорығы. Кӧріңер, мына, че. Пурнада хығыр пирем, анаң анализ ит кӧрерче. Кибелдеріс ритмі хоостыра. Че, хайран позы кічігде полза, хайдағ уғаа тузалығ сӧс ол, че. Ол амох пірее кибелісчі кізі. Пу рифманаң тузаланарға оой, муңарлап кӧп строкалар чӱгӱрче, килче, инче, ӧсче, хан тигірдең тӱсче, пірезінің тізең ырах тисче, чапсых ойғалыс, че. Чон алнына сығып тіпчебіс, че. Ӧменең итчең тоғысха чӧптепчебіс піс, че. Хыныс киреенде ир кізі хатха айланар, че. Ачығ суғда амзапчатсабыс, амзапчатса, тадарласчабыс, че. Орыста тіліг кізі, я, піске кӧгерче, че, че, че. Хайдағ уғаа тузалығ сӧс ол, че. Ам кӧрімге, пірее табан уғаа даа ӱр нахланчатса, чон алнында ахтанчатса, хыйғазына махтанчатса, кибелістіг муханчатса, сірер ағаа айланып, сыдаспин тапсирзар. Че тоостах салбыр чооғыңны. Иди улуғлап сӧс тӧзін, піле тура сӧспеҷең, кӧп сағынмин мин дее амды чарас саларбын. Че. Пу проза нимес пілдістіг, я, че кӧріңер, хайди пас салған, я. Ам тиң слогтаң пӱткен полза кибеліс, я, оларның ӧӧн принцибі полған полза, пу кибеліс чіли истілбесчік, но пу кибеліс, я. А тиң слогтарнаң пӱтпеен. Слогтар амды саңай аймах пасха. И кӧріңер, хайдағ хынығ. Мин позым даа пілбинчем, нинҷе мында хайди слог, хайдағ оңдайнаң пӱтче, я, анализ, вот сынап чоохтапчам, мин анализ итпеем ӱнетін. Ну, пілдістіг, я, ну, нимелернең пӱтче ритм. Кӧріңер. Че, хайран позы, кӧріңер, мында че, пастағы строкада пір ле слог, че. Хайран позы кічіг дее полза, хайран позы кічіг дее полза, хайран позы кічіг дее полза, я. Хайран позы ӱзінҷі слогха тӱсче, кічіг дее читінҷі, полза, ӱс, читі, тоғыс. Пу хорей парча. Хайдағ уғаа тузалығ сӧс ол че. А пу ямб парча. Хайдағ уғаа тузалығ сӧс ол че. Кӧріңер. Хайран позы кічіг дее полза, хорей. Хайдағ уғаа тузалығ сӧс ол че. Ямб. Уламох пірее кибелісчі кізее. Уламох пірее кибелісчі кізее. Пу хорей парча. Уламох, ӱзінҷі слог, пірее, пизінҷі, кибе, читінҷі, лісчі кізее, 11-ҷі, пу хорей. Пу рифманаң тузаланарға ой, пу рифманаң, пу рифманаң. Ікінҷі слог. Пу рифманаң тузаланарға ой. Ікінҷі, алтынҷы, 10-ҷы. Пу уже баиновский ямб парча. Муңарлап кӧп строкалар чӧрче. Муңарлап. Ікінҷі слог. Муңарлап кӧп строка, алтынҷы, лар чӧрче. 10-ҷы. Пазох пу рифманаң тузаланарға ой, муңарлап кӧп строкалар чӧрче. Кӧріңер, я, 2, 6, 10, я. Тӧӧй тапсалчалар. Килче, инче, ӧсче. Алты слогтығ, я. А мында нинҷе, пілбинчем. Килче, инче, ӧсче, ямб, я. Хан тигірнең тӱсче. Алтылар слогтаң парча ямб. Пірезінең тізең ырах тисче, 10 слог, 6, 10 слог, я. Пірезінең тізең ырах тисче, ямб парча пазох. Чапсых ойғалысча. Кӧріңер, ноо ниме мында, пу силлабо-тоника парча. Я. Ямб, хорей, хорей, ямб, анаң ещё мында арса хайда-да дактиль полар, хайда-да арса амфибрахий полар, ну, пілбес, анаң андар анализ идерге кирек, я. Че кізі хаҷан пасча, ведь аннаңар сағынминча, вот пасча мин ямбтаң ла, амфибрахийдаң пасча ма алай дактильдаң, кізі аны сағынминча ӱнетін. Кізінің істінде ол ритм толғалча, ойналча, я, ол хайди чӧлер орыстап на автомате прай парча, я. Соонаң анализ ит сыхса, анаң кӧрчезің. Че место одырча, минің место хайди полған пу идеязы. Как раз мин ол идеяның сағыс хоостыра пасхан полғам, кӧзіт пирерге пістің кибірде мындағ кибелістер чох полған хакас поэзиязында. Кӧзіт пирерге кирек полған силлабо-тониканың аймахти оңдайын. Мин аны как раз и аның ӱн мотивация полған. Пілдістіг, что Геннадий, кем, Кичеев чізе, тиң слогтар кибеліске ритм пирче, я. Ол тіпче. Сынында мында аның кибелістері тиң слогтарның ритмінең нимес, мин аны чоохтаам, мында тын кӱзі паза тын тохтағы теен ікі таңма. Ну, слогтар нимес. Вот пазох хайди чоохтапчам. Геннадий Кичеев талазар, таласпас, ну, ол аргументтер аны чоғыл, хайдағ даа полза, я. А мында даа пілдістіг, тын кӱзі, тын кӱзі, пазох таңмалапчам, пирче кибеліске ритм, я, кибелістің чорығын пӱдірче. Ну, ам, чахсы ба, хомай пазылған кибеліс, санирға ба мыны поэзияға, алай санабасха поэзияға, я. Мында аргументтер хайдағ, хайди мин паалапчам. Ну, я, хайди мин паалирҷыхсым, я, кӧрімге алза. Кибелісті паалапча кізі пастағызын кӧрче кибелістің чорығын, ӱнін кӧрче, хайди фундаменті салыл парған. Ну, тураны даа ам сілер итсер, я, тураны тасты сілиин кӧрерзер, ну, хайди сіліг, я, анаң чил ӱбірче хырларын андар-мындар тастап, хынай тура изел парды. Сілер хайди паалирзар ол пӱдірігҷінің тоғызын? А тураны фундаменті чох полза, ол тура мындағ кӧмес ле, я, піди чил ӱбір ползох, я, тура изел парды. Пілдістіг, ол пӱдірген кізінің, сілер фундамент салған кізінің пу, я, Ну, хайдағ эпитеттернең сірер оларны анда махтизар, ну, кавычканаң, я. Кибелісті сах андағох. Хаҷан мин хығырчам кибелісті, я, фундаментін кӧрзем, и фундаментте аның салы-сулы салылған полза, хайди мин аны паалирға кибеліс, вот, чоохтап пиріңер мағаа, вот, хайдағ минің аргументтер поларға кирек, я. Ол кибелісчі кізі фундаментін сал полбинчатса, я. Поэт ӧӧркі чайааннарның илҷізі, хаҷан даа чахсының, сілігнің кӧгҷізі. Кӧг чазызы ин халбинча, кӧг чазызы ин халбинча, пӱӱн анда мин. Таңда килер чиит поэт, чонның хынызы. Хайди паалирға, я, кибелісті? Пілдістіг, мыны, я. Мин тее паалапчам, ямбтаң пазылған. А ямб ол ниме теені кізі ямбтаң пасча? Ол ритмнің оңдайын піліп алғанын таныхтапча. Поэт ӧӧркі чайааннарның илҷізі, хаҷан даа чахсының, сілігнің кӧгҷізі, кӧг чазызы ин халбинча, пӱӱн анда мин, таңда килер чиит поэт, чонның хынызы. Вот Геннадий Кичеев иди хығырча пу кибелісті. А мин ӱн тадарлығ хығырчам. Поэт ӧӧркі чайааннарның илҷізі, илҷізі нимес. Хаҷан даа чахсының, сілігнің кӧгҷізі, кӧгҷізі нимес. Аны сала хазахтар иди хығырчалар. Кӧг чазызы ин халбинча, пӱӱн анда мин. Таңда килер чиит поэт, чонның хынызы. Хынызы, я. Хаҷан мин кӧрзем, кибеліс сайбалча, ну, фундаменті читіре мағат салылбаан. Анаң мин уже кӧрчем кибелістің идеязын, ноо нимелерін кізі чоохтапча, я. Ну, кӧрелер ам фабулазын хайди тіпчелер, я, ноо нимелері. Поэт ӧӧркі чайааннарның илҷізі, ну, пілдістіг, я, посланник небес орыстап чоохтаза. Хаҷан даа чахсының, сілігнің кӧгҷізі. Чахсының, сілігнің кӧгҷізі. Хайдағ наа сағыс мында чоохтал парған пасха поэттернің кибірлерін алза. Пу тавтология парча, сынап чоохтаза. Ведь орыс поэттер, прай поэттер, Пушкинні алза, я, «Пророк» кибелізін алза, ол анда чоохтапча, я. Пу сағыс, ол Геннадий Кичеев наа сағыс мында пірдее чоохтабаан. Наа ниме мында чоғыл. Ол тахтанча, пілдістіг, Пушкиннің соонаң. Кӧг чазызы ин халбинча, пӱӱн анда мин. Ну, пілдістіг, тус ирт парғанда Пушкин чоғыл, я, но, ну, кӧрімге алза, алай Баинов чоғыл, алай Майнашев чоғыл, я. Пӱӱн анда мин. Таңда килер чиит поэт, чонның хынызы. Ну, пу, ол позын рубаи хоостыра паалапча, пілдістіг, я. Рубаи хоостыра мин, но хаҷан кізі пілбинче, алай пасхазы, а пасхазы улуғ рубаины, ну, кӧрімге алза, Сибдей Том, я, пазылған рубаиларны, ну, ол таа силлаботониканаң пазылған. Піле тура, я, Геннадий Кичеев ямбтарны пас полбинчатханын кӧре тура, Сибдей таа пазылған силлаботониканаң, ямбтарнаң. А Геннадий Кичеев аны хығырбаан, ол кибелістерні чізе. Ол аны, ну, хығырбаан, ну, хығырбаан тах, мин таа прологтаң нимеспін, я. И хайди паалирға, я. Хайди паалирға аны? Мин, ну, мында пу алҷаа сағыс. Чох, паза пар Сибдей Том анда рубаилар пасхан. Хайди ол пасхан? Аны же анализ идерге кирек, я. Аннаңар мин чё-то киртінминчем Геннадий Кичеевке. Что анда син, я, Геннадий Кичеев. Икінҷілепчем, я. Киртізі чоғыл. Фундаменті, тура фундаментін чазы сасылғызын, я, ну, сыйлам, я, ямб чоғыл. Но ещё аны ікінҷі сағыс, что син, ну, пілдістіг полғанны кізі позын махтапча, я. Поэзияда, я. Но, вот, я. Ам кӧрелер, так, а, мині мында. Вот, ну, пілдістіг, я. Піс чоох апарчабыс кибелдерістеңер. Мында харейлер ямбта пу силлаботоникта. Ам пазох мин кӧзіт пирчем, паза пір кибелдеріс кирегін, кибелістер. Ам ох таап алим даа, хайда полҷаң ол минің кибелізім хакас тілінең, ам ох, ам ох. Мына кӧріңер, вот, сыхти. Хынчам хан Пётрның чайаанын, хынчам сылағайның сілиин, Нева суғ алыбы толғаған чарларын, хапчатхан гранит чазан чугуннығ ханаларын, я. Оның ханаттарын. Пушкиннің тілбестеен полған тадар тіліне. Я, ам ох, ам ох, ам ох, мин таап алим. Кибелістерді мында. Кибелістер, кибелістер. Так, Айчари иліп, хайда полды ол кибеліс? Хайда, хайда полды? Айчари иліп, амох. А, міне. А, ну вот кӧріңер, пасха кибеліс, че улуғ тема. Чӧскен хадығҷы тӧңніг ызых чарларда Тимеҷен сахтир. О, хайди хынчадыр ол иртенгі табыстарға. Мыны алза, я, піди прозанаң пас салза, пу проза. Ну, газетада алыңар, пас салыңар, я. Че, кӧр кӧрелер, ниме мында кибеліс чіли пілдірілче. Ноо нимезі мында кибеліс. Хайдағ мында пӧгін полған, минің чізе. Пурнада содержаниезі хайди, мин аны ниме итпеспін, соонаң кӧрербіс. Че пастағызын кӧрібізелер кибелістің ӱнін, фундаментін хайди тіпчебіс, я, тӧстігін, я, тӧзін кӧрібізелер. Ниме мында кибелісті чіли пілдірілче, кибеліс чіли айландырча, кізі сағызын ноға кибеліс чіли мыны сағынча. Чӧскен хадығҷы тӧңніг ызых чарларда Тимеҷен сахтир. О, хайди хынчадыр ол иртенгі табыстарға. Мында тапсағлар даа хаталбинчалар, я, ну, кӧрімге алза, тӧӧй тапсағлар чоғыл, рифмалар чоғыл, мында пірдее ниме чоғыл. Пу кибелісті таңмахтапчатхан ӱн оңдайлары, ол тын кӱзі, ударениелер мында ямб тиҷелі чоғыл, тӧӧй тапсағлар чоғыл, хала пирче пір ле таңма, кибелісті кибеліс чіли итчеткен, ол адалча тын тохтағы, алай пауза теені, я, пауза орыстап чоохтаза. Кӧріңер, ол ла пір ле таңма мыны кибеліс чіли итче. Пасха таңмалары чоғыл. Ямб чоғыл, тын кӱзі чоғыл, я, паза пірдее ниме чоғыл. Мының ӱн пӧгіні андағ полған. Чӧскен хадығҷы тӧңніг ызых чарларда Тимеҷен сахтир. О, хайди хынчадыр ол иртенгі табыстарға. Мына пу тохтапчатханы, сала тохтапчатханы кӧмес, вот, чӧскен хадығҷы, кӧмес тохтапчатхан. Тӧңніг ызых чарларда, кӧмес тохтапчатхан. Тимеҷен сахтир, кӧмес тохтапчатхан. О, хайди хынчадыр ол, кӧмес тохтапчатхан. Иртенгі табыстарға. Паузаҷах, я. Мына пу тохтағлары, я, тын тохтағлары, тадарнаң чоохтаза, ол пӱдірче кибелісті. Пу ла пис строка. Че мынаң андар кӧрібізелер. Хайди принципін пӱт парғанча, кибелістіңер чох парча. Пу танка. Танка теені, ол япон кибірі пар, я. Танкада хайди дее поларға кирек. Пастағы строкада пис слог, ікінҷі строкада читі слог. Ӱзінҷіде пис слог поларға кирек, анаң пазох читі, анаң пазох читі. Ол танканың сайбалбас пӱдізі. Чӧскен хадығҷы. Пис слог. Тӧңніг ызых чарларда, читі слог, Тимеҷен сахтир, пис слог. О, хайди хынчадыр ол, читі слог, иртенгі табыстарға, читі слог. Танканың пӱдізі халған. Орыс кибірінде, орыс поэзиязында танканың пӱдізін сайбапчалар, кӧбізі тудминчалар аны. Мин алғам япон нимезінің материалларын чоон кӧріп, анда сағынчам халғыс саларға. Пис, читі, пис, читі, читі. Пис строка поларға кирек, мин чоохтаам, я. Кибелдіріс хоостыра, мына, пу ікінҷі таңмазы, танка теен кибелдіріс пӱдізі, ол ікінҷі таңмазы. Пілігҷі кізі мыны сизін алар. Пілбинчеткен кізі сизін полбас, я. Амды ӱзінҷізі, ам нимедеңер пу кибеліс? Хайди пӱткенҷе, ну, содержание, чис фабула, хайди Геннадий Владимирович пірее тіпче, кибеліс, ол ритм ол нимес, аның кічіҷек чардығы, я. Кічіҷек чардығы нимес, ол ӱні. Кибелістің чорығы. Амды содержаниезі. Нименеңер? Чӧскен хадығҷы тӧңніг ызых чарларда, чарларда, хайдағ-да природа, я, Тимеҷен сахтир, хайдағ-да кӧл, я, пілдірчеткен осхас. Хадығҷы, ну, ниме хадыр чуртаан, тӧңніг ызых чарларда, хайдағ-да мындағ сакральный нимелердең, я, Тимеҷен сахтир. О, хайди хынчадыр ол иртенгі табыстарға. Хайдағ табыстар, я. Мында читіре чоохталбаан чох, туйух чох, я. И пілдізі чох. Япон танктарын сірер хығыр кӧрзер, анда сағам андағ ох. Хайди-да читіре чоохталбаан ниме, ноо даа нименеңер чоох парча, я. И хайдағ-да мындағ омалар, я. И ол омаларның кистінде хайдағ-да ниме, хайдағ-да чазыт сағыс, Частың оңдайы. Ниме, но ниме-де, ол кибелісте, я, чазырыл парған кізі, я. Я, аны піліп алча ол хығырығҷының пӧгіні. Ам хакас оңдайлығ кибірліг кізі, я, піле тура япон танктарын, анаң піле тура Рубака Шо, Рубака Шо, интернетте кӧр кӧріңер постарың, кемдір ол Рубака Шо, аның пар орыстап чоохтаза эротические танки. Я, эротика. Эротика, я. Ам чоохтап пирем хакас кибірін. Пір хызыҷах улуғ ӧс парғанда чоохтапча. Апсахтар килҷеңнер. Я, чоохтас парчалар ікі апсах. Син позыңның адың ам сәлчезің ме, пірсі сурапча. Пір апсағы ікінҷізін. Ікінҷізі нандырча. Та, тіпче, пірееде мӱнмӧк салчам. А хызыҷах сағынча, 6 ба нинҷе частығ кічіҷек пала. Так оларның аттары даа чоғыл, хаҷан даа мал тутпааннар, я. Хайдағ аттарына мӱнеглеп чӧрчеткен кізілер полҷаң, и ол піл полбаҷаң. Ол же туйух чох, я. Ир кізі адына мӱнчеткен чізе. Ам хығыр кӧрелер хатап ол сағыс хоостыра. Эротический танка. Чӧскен хадығҷы. Тӧңніг ызых чарларда, тӧңніг ызых чарларда кимеҷеен сахтир, кимеҷе. Нимедір ол киме? Піди же кӧні чоохтаза, я, киме, ол типче ипчі чонның ызых иді таныхтапчатхан мындағ образ, я, кимеҷекке тӧӧй, тӧӧй, я, кимеҷеен сахтир. Именно прай пілістіг ол парча. Пастағы кізі хаҷан мыны, промдастаңар, хаҷан кізі пілбинчетсе, я, пу ікінҷі подтекст орыстап чоохтаза, я, туйух чоғынҷа. Ол кізі мыны кӧні хырынза, чӧскен хадығҷы, тӧңніг ызых чарларда кимеҷеен сахтир, я, кимеҷек чарлар хайдағ-да, ол сразу кӧл мында сағын килче. Ну, сынап та кӧл, нинҷе хайдағ кӧл, я. О, хайдағ чадыр ол иртенгі табыстарға. Иртенгі табыстарға. И прай ниме мында чарып килче, я. И хайдағ-да кӱлімзірес кізінің пол парча. И пілдістіг сурығ мында турыпча, хайди мыны паалирға, чахсы ба, хомай ба, хайди иділ парғанын. Мында же прай ниме санға алып парча, я. Санға алып парча, аха, кибеліс пӱт парған. Кибелдіріс таңмалары чох, тың кӱзінің, я, тың тохтағлары хоостыра. Аның танкының нимелерін хайди ол ит полған, я, 5-7, 5-7. Аның туйух чох тӧмаларда кирібіскен хакас кибірлерін, я, ал полған япон чонның, пасха чонның кибірін, я, и андар тадар туйух чоғын кирібіскен. Чарир ба мыны паалирға хайдағ-да, хайдағ-да мындағ чапсых оңдайнаң. О, блин, ну, хынығ иділ партыр, я, астыра хынығ, ну, я, я. А мин иди паалапчам. Чӧскен хадағҷы. Че алғыс ползын, кем кӧрген пу кӧрігні, хығырыңар кибелістерні, Септейнің кибелістері ой ниместер, аны мин чоохтапчам. И мында мин чарысчам Геннадий Кичеевтің хада. Промдастаңар. Ол піди пасча. Минің ері. Кибелістерін хығырарға аар. Ханаттығ ниместер. Ну, кибелістің ханаттарын, я, ну. Хай пірее кибелістерінде поэзия чоғыл даа. Хай пірее кибелістерінде поэзия чоғыл даа. Ну, пілдістіг. Не то, что хай пірее, мин тиҷіксім, 300 кибеліс аразында мин 50 кибеліс ӱчӱн мағаа ӧдістіг нимес. А 250-інде, ну, мин поэзия чоғыл анда, мин санасчам, мында таласпинчам, я. Но 50 кибелісті мин ӱдетпин тиҷіксім, пу минің хандыра кибелістер. Кибеліс саринаң прай матлама иділіг. 300-тең 50-дің ӱчӱн мин турызарым хаҷан даа, я. Че алғыс ползын, кем пыны кӧрче, я, мин позымның чоғымны тоосчам, пазыныңар каналға Сибдей Том, я. Паза тоғасханҷа.